Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Pachichewa pali mawu amene amanena kuti kunena kwa ndithe na nthambwe anazitengera, ndipo tikamalankhula tiziganizira kuti mawa libalanji. Izi zaoneka pamene Vice President wa dziko lino Dr. Michael Usi nthawi ina yake ankayankhula kunena kuti iwo akamafuna kumuthandiza munthu sizimakhala zabwino kumujambula, ndipo iwo sazapanga zimenezo zokuti kuthandiza munthu ndi kumamujambula. Koma zadabwisa anthu pamene amapezeka kunena kuti akukagawa fertilizer, program imene amayenda nayo ku chigawo chakumwera kugawa fertilizer. Peza zoti anthu ali ndi makamera akuwajambula pamene akuchita ntchito yachifundo. Ndi zinali zodabwisa kwambiri kunena kuti kodi zimenezi zinde ziti, ndipo akupangiranji zimenezi, popeza ndi okha amene ananena kuti ukuthandiza munthu sazimujambula. Ndi zinali zodabwisa kwambiri. Tangoonera ndikaye mene zinakhalira, ndi kenako tibwerenso tipange comment kuti zimenezi zikuchitikiranji. Sizoti munthu mkampangira zabwino ndiye basi keche. Ine zimene nditachita kuno mene ndabweramu anthu akewo sindifuna kuwajambula. Iyayi Sina gochezeni. Zilimani mwa. Zilimani. Kama nao nicho ni ifulumile. Tafulumiani. Asana bwele anthu ambiri kaso. Datamangani. Abamani hapo. Kabwani. Yamura. Ai. Isimeni wangu. Wasimeni nani? Kabwani ya. Watende kunyamula kutuweza hiyo. Okay jana. Iya kupana ubera huko kutekeni. Madaba na Chanzo ni jani. Bado jina hapo. Okay. Nao unakuja kulima hapa. Tumono ino mjani angona kulima. Ngule odi mgudia. Ile sasa ndio kwanza ndio ndio kasari. Tuno ntawi si. Kasipa ama kasa zina zile kuzigere. Ai na kwa la. Dapo sadi mbeu hii. Kapaso mbeu kila kusana maji kwa. Mbeu imoti. Package imoti mbeu. Sio mbuli wanoka noka. Ndali. Aliwa ndicho mwanangu. Iya ikala Ama kala woka. Sibuli simugataza bani. Nda wao. Ndiko mulungu wanu samtatiza bani. Yena ngasala sepite kaba mbumba wakadali tani munda wake. Ya, ndio maziwa. Kama mulungu wanu samtatiza bani. Hivyo kama muna mulungu wanu kulima iko samtatiza bani. Kuna mai tangirani chote ni kuti Vice President akufasana semene la fertilizer kama sombeo. Ndathokoza kwambiri. Nalibe zinthu zimene Taonatu mene zinakhalira.
ndi mmene akupangira akamakhala kuti akuyenda malo osiyanasiyana. Ndi mwina tinene kuti iwowa sakudziwa zoti anthu akuajambula tingatero, chifukwa sindikukhulupirira kuti iwowa akudziwa iyayi ndi mmene iwowa adayankhulira. Koma chimene tingadziwe ndi chonena kuti anthu akamafuna kuyankhula zinthu pakamwa pokha ndi pamene pamafuna kuti pazioneka polungama, komano zintchito ndi zimakhala zotsutsana ndi zimene pakamwa pathu pakuyankhula. Ndiko posaposa ndimangoona ngati kunena kuti tisamafulumire kulankhula kapena kulonjeza, tikudziwa kuti ifeyo zimene tikulonjezazo sitingakwanise. Ndi tiyeni tikhale anthu osamala pamene tikuyankhula zinthu. Pakamwatu pokujaza mchere pamanama ndipo pamakomesa zinthu, ndi mmene tikuonera zinthu zizikhalira. Ndi tiyeni tizikhala anthu osamala. Anthu amene mukungotipeza kumene timakhala tikupemphani nthawi ndi nthawi kuti subscribe to the channel, like, comment, osayiwalanso kupanga turn on notification bell kuti zabwino zisamakuphonyeni. Ndi kufikira nthawi ina ife tingoti mwakoma nonse. Kuna mai tangirani chotani kuti vice president akupasani chimedzo imene la Petreza komanso Mbewu. Ndathokoza kwambiri, ndalibe zinthu zimene